קען רעדן. וואס האט זיך צוזאמענגעקליבן בקשר מיט סיום הרמב"ם. אויכעט איז היינט עשרת ימי תשובה. נעמען א ענין וואס איז פארבונדן מיט ביידע זאכן, אי מיט דעם סיום סיום הרמב"ם און אי מיט דעם ענין פון תשובה וואס רעדט זיך על פי חסידות. די לעצטע הלכה אין רמב"ם איז אז לא יהיה ישראל חכמים גדולים, יודעים דברים הסתומים, ישיגו דעת בוראם, שנאמר כי מלאה הארץ דעה את ה' כמים לים מכסים. פרעגט זיך די שאלה, וואס איז טייטש ישיגו דעת בוראם? ישיגו דעת בוראם, ער איז דאס משיג, ער נעמט עס אריין, פונקט ווי מ'זאגט בהישג יד, די האנט פארנעמט עס. אז מ'זאגט אבער כמים לים מכסים איז דאך פונקט א פארקערטע תנועה, ער ווערט פארדעקט, ס'איז דא די זאך וואס ס'איז דא כמים לים מכסים, פונקט ווי די קרקעית הים ווערט פארדעקט, דאס עס ווערט נתבטל צו די מים, אזוי איז אויכעט דער שכל האדם ווערט פארלארן עפעס לכאורה. על כל פנים נאך וואס דארף מען דאס? איז גענוג אז ער זאל ברענגען די ערשטע האלבן פסוק כי מלאה הארץ דעה את השם. מיר זעען נאך מערער אין הלכות תשובה. אין הלכות תשובה דאס איז אין פרק ט' הלכה ב', דארטן ברענגט אויך דער רמב"ם וועגן די גודל העולה שאין לעתיד, און ער ברענגט כי מלאה הארץ דעה את השם, און דעם אנדערן האלב פסוק כמים לים מכסים ברענגט ער נישט. דאס איז נישט נוגע. ואדרבה לכאורה איז גאר א סתירה. דא אבער ברענגט ער נישט נאר דעם, דאס איז נאר אויך כמים לים מכסים. מ'געפינט זיך דאך אין עשרת ימי תשובה. מסביר זיין א נקודה קצרה פון דעם ענין פון תשובה וואס רעדט זיך אין תורת החסידות, בפרט אין תניא, וואס תניא דאס איז דרך אגב, תניא איז דער איינציגער ספר וואס איז מוסבר דער ענין פון עבודת השם על פי דרך הבעל שם טוב. פאראן כמה וכמה ספרים וואס תלמידים האבן געמאכט. און אויכעט פון חבד, פאראן תורה אור, ליקוטי תורה, פון אלטן רבי'ן, פון שפעטערדיגע. די אלע מאמרים גייען אבער סיי אין די אנדערע תלמידי הבעל שם, סיי אויכעט אין סיי אויכעט אין חבד, דרושים. מען הייבט אן א דרוש, מען הייבט אן א פסוק, צו א מאמר חזל, און מען מסביר א געוויסן ענין. דער תניא איז דער איינציגער ספר וואס איז מסביר די גאנצן דרך עבודת השם על פי תורת הבעל שם טוב. איז דא אין תניא פארשידענע עניינים, פאראן ספר של בינונים, פאראן של יחוד ואמונה, פאראן איגרת התשובה. אין איגרת התשובה איז דער אלטער רבי מסביר זייער קורץ אפילו, אבער יסודות'דיגע עניינים על פי תורת הבעל שם טוב וואס דער ענין פון תשובה. צום אלעם ערשטן. צום אלעם ערשטן, גלייך אין ערשטן פרק, אויף דף צדיק א', אנפאנג פון דעם עמוד א', ברענגט ער אזוי, מצוות התשובה והנה, מצוות התשובה מן התורה היא עזיבת החטא בלבד. וואס מיינט דאס תשובה מן התורה? אויפהערן זינדיגן. דהיינו, שיגמור בליבו בלב שלם, בקשת אלוקית עליון להיות במלכות יתברך. וואס מיינט ער צו זאגן עזיבת החטא בלבד? וואס מיינט ער שולל זיין דווקא עזיבת החטא נישט קיין אנדערע זאך? אין פשטות לערנט מען אז עס מיינט שולל זיין תענית. ער ברענגט פריער, ער ברענגט ער ברענגט שפעטער אין המשך הענין אז פאראן די וואס מיינען אז תשובה איז דאס תעניתים, דוקא נישט דאס, תשובה איז אויפהערן זינדיגן. פאראן דא אבער ניט נאר שולל תעניתים, ער זאגט עזיבת החטא בלבד, מיינט ער נאר עזיבת החטא נישט קיין אנדערע זאכן ניט. ס'איז דא זאכן אין תשובה וואס מ'דארף האבן וידוי, בקשת מחילה, פארשידענע עניינים. איז אפילו דאס איז אויכעט ניט דאס, ניט דאס איז די מהות פון תשובה, די מהות פון תשובה איז עזיבת החטא. מאכן דאס קלארער. פאראן א דין, א באוואוסטע דין וואס אלע ווייסן דאס, המקדש את האשה על מנת שאני צדיק, למשל שאני צדיק גמור, און געווען א רשע, איז היא מקודשת מספק שמא הרהר תשובה בליבו. איז אויב שמא הרהר תשובה בליבו ווערט ער שוין אויס רשע ווערט ער א צדיק. ווידער דין געווען א גזלן, וואס דער גזלן האט געהאט ביי זיך געוויסע חפצים ביי זיך אין שטוב, און ער האט זיי נאך נישט אומגעקערט, נישט מקיים געווען והשיב את הגזילה, וואס די עניינים איז דאך האט זיך שוין נישט מתקן געווען, והשיב את הגזילה שיכין אחריו למדה, בכלל עבירות שבין אדם לחבירו און כיפור אפילו נישט אשר רצה את חברו, ביים לקנח פאלש געגעסן, און דערווייל האט ער געזען א אישה און האט זיך געזאגט המקדש את האשה על מנת שאני צדיק. לכאורה בהשקפה ראשונה וואס מען דארף מיינען, וואס וועט העלפן אפילו אז הרהר תשובה בליבו, אבער ער האט דאך קיין כפרה כל מה ער האט שוין געווען דעם חטא. דער דין איז אבער שטייט אין חלקות מחוקק אין בית שמואל געדענק איך שטייט אז יהיה מקודש. פארוואס? ס'איז דא צוויי באזונדערע ענינים. פאראן די מהות פון תשובה, אין יעדער עבירה וואס א איד טוט איז דא פאראן צוויי זאכן. איין זאך איז פאראנען וואס יעדער עבירה פועל'ט א געוויסן פגם, בלשון הקבלה והחסידות, בלשון פשוט, א געוויסן לכלוך, א געוויסן שמוץ. דורך די עבירה ווערט די שמוץ, דורך די עבירה ווערט די שמוץ, דורך די עבירה ווערט די שמוץ. ווייטער פאראן ענין כללי. ס'איז א מרידה במלכותו יתברך. דער אייבערשטער הייסט אזוי און ער טוט אנדערש. וואס הייסט? ס'איז א מרידה במלכותו יתברך. ווי פונקט ווי אין דער עבירה איז דא צוויי עניינים, על דרך זה איז אויך אין דעם תיקון דא אויך דא צוויי זאכן. פאראן א זאך וואס ער דארף מתקן זיין. קודם כל איז די ערשטע זאך איז וואס איז נוגע ער זאל ווערן אויס רשע. ווי אזוי ווערט ער אויס רשע? ער איז מקבל אויף זיך אז פון היינט און ווייטער זינדיגט מען ניט. יגמור בליבו ולבו שלם בל ישוב למרוד במלכותו יתברך. ווייטער פאראן דארף מען מתקן זיין. מתקן זיין דעם לכלוך. אז אויסווישן דעם שמוץ דארף מען האבן די דינים וואס מען דארף האבן. דארף מען האבן ווידויים, דארף מען האבן בקשת מחילה, דארף מען האבן כמה וכמה זאכן. ביז עס איז נישט געווען קיין ווידוי, נישט קיין בקשת מחילה. כפרה האט ער נאך ניט. כפרה דאס הייסט כפרה מלשון קינוח, מקנח לכלוך החטא. אפווישן דעם שמוץ האט ער נישט אפגעווישט. נו אפווישן דארף מען דאך ווידוי. דאס איז בכלל בעבירות. בנוגע בין עבירות שבין אדם לחבירו, דארף זיין דער תיקון אויכעט נישט נאר אויף די ווידוי בקשת מחילה איז נאך ווייניג תיקון, ווען דער רצה את חברו. כל זמן ער האט עס נישט געטון האט ער נישט מתקן געווען. אבער זאגן אבער ער איז געווארן א ער איז געבליבן א רשע, דער טייטש א רשע א איד איז א קבלת עול'ניק, א איד האט קבלת עול מלכות שמים, אז עס פעלט קבלת עול מלכות שמים איז אין דעם דין איז ער א רשע. זאגט מען דעם דין אז קיין רשע איז ער נישט. אויב ער האט מקבל געווען אויף זיך פון היינט און ווייטער נישט זינדיגן זאגן תיקון האט ער נאך נישט, כפרה האט ער נישט. דאס איז די אמת און ס'איז א מפורש'ע גמרא. די גמרא זאגט וועגן א ממזר דחייב בכבוד אביו. די גמרא אין יבמות זאגט די גמרא ס'איז חייב בכבוד אביו. זאגט די גמרא מ'דארף דאך האבן עשה מעשה עמך. און בנוגע בא על הערווה והוליד ממזר העלפט איז דאך איז זה מובן שלא יוכל לתקן בא על הערווה והוליד ממזר. זאגט די גמרא לתקן האט טאקע נישט אבער עושה מעשה עמך איז ער שוין. אזוי שטייט אין גמרא. עושה מעשה עמך ער ווערט אויס רשע ווערט רשע. איבער על פי זה איז אלס אבן איז פאראן דריי עניינים פאראן דא. פאראן עניינים פון תעניתים וואס די וועלט מיינט אז דאס איז תשובה, דאס איז אלס אבן שולל אינגאנצן. דאס איז נישט תשובה. פאראן תעניתים ספעציעל מ'וועט רעדן ווייטער, אבער אנדערש איז נישט די מהות התשובה. סתם תעניתים איז אלס שולל אינגאנצן. פאראן עניינים פון ווידוי, בקשת מחילה, רצה את חברו, דאס איז יא נוגע, אבער ס'איז נישט דאס איז מהות התשובה, דאס איז די תיקונים מתקן זיין אויף אראפנעמען דעם לכלוך. וואס די מהות התשובה? די מהות התשובה איז עזיבת החטא בלבד אויפהערן זינדיגן. די אלע זאכן טון די זאכן, תעניתים, בקשת ווידוי און נאך אזעלכע זאכן. פאראן אין חסידות טייטשט זיך אפ א פסוק התייצב על דרך לא טוב עוונותיהם אוילים מדרך פשעם ומעוונותיהם יתענו. פאראן דער דרך, פאראן די עבירות און פאראן דער דרך. די עבירה בפועל וואס ער טוט, אוודאי דארף מען מתקן זיין דאס. וואס דער עיקר איז דאך אבער דער דרך וואס ברענגט צו טון די עבירות. דער דרך איז התייצב, ער שטעלט זיך אוועק אויף א שלעכטן דרך. די שאלה איז דער דרך, ווער איז בעל הבית, דער מענטש צו דער אייבערשטער? דאס איז בעל הבית. אויב דער מענטש איז בעל הבית, איז ער א פורק עול מלכות שמים, ער טוט וואס ער וויל. מען רופט אן פאראן א פרומער, פאראן א פרייער. וואס הייסט א פרייער? ער האט אויף זיך קיין יאך ניט. א פרייער. פעלט עול מלכות שמים. פאראן א פרומער איד, קען אבער אויך זיין אין געוויסע עניינים איז ער נוגע דעם איז ער א פורק עול. איז די ערשטע זאך וואס התייצב על דרך לא טוב, ער שטעלט זיך אויף א שלעכטן דרך. דאס איז דער ענין פון תשובה בכלל. נאכער אין פרק ד'. יא, אין פרק ב' וג' ברענגט ער ס'איז דא א ענין פון תעניתים, אבער תעניתים שוין נאכדעם וואס ער האט תשובה געטון, און ער האט זיך אפגעגעבן אלע זאכן, און מסיים אלע זאכן, נאכדעם ווי עס שטייט אין גמרא, א משל אז איינער איז מרד במלך, און ער האט זיך שוין מפייס געווען, ער האט שוין אלסדינג, אבער ער איז ניט מרוצה לפניו, ער איז ניט רצוי לפניו אזוי ווי עס איז געווען קודם החטא. און בכדי ער זאל זיין מרוצה לפניו כמו קודם החטא, אויף דעם איז געווען די קרבנות, פון היינט איז דער ענין פון תענית. און ער איז מבאר אריכות בנוגע תעניתים, און ברענגט פון כתבי אריזל. מספר פון תעניתים פאר דעם תענית כך, פאר די עבירה כך, פאר די עבירה כך, פארשידענע זאכן. און היינט, שוואכע דורות, נישט דער ענין פון תעניתים, דער ענין פון צדקה, דאס רעדט זיך באריכות אין פרק ב' וג'. נאכער אין פרק ד', אויף דף צדיק ג', אנפאנג עמוד ב', ברענגט ער אזוי, ואולם, כל הנל, פון די אלע ענינים וואס מען רעדט וועגן די תעניתים, אדער צדקה, דאס איז לגמר הכפרה ומירוק הנפש לשם אחר התשובה, נאכדעם וואס מ'האט שוין תשובה געטון. און דא מיינט תשובה ניט נאר דער מקבל אויף זיך עול מלכות שמים, דא מיינט אויכעט אחר התשובה דעם ענין פון תיקונים מיט אלע זאכן. וואס ווי ער זאגט די גמרא זאגט אז דורין לאחר התשובה שהרעיסו הפרקליט. איז דאס אלס און נאך דערויף קומט דער ענין פון תעניתים אמנם התחלת מצוות התשובה ועיקרה וואס דער אנהייב וואס דאס וויסן באמת ובלב שלם דארף מען מקדים זיין וואס שטייט אין זוהר הקדוש אז תשובה דער טייטש תשובה על דרך הסוד תשובה איז צוזאמענגעשטעלט פון צוויי ווערטער תשובה איז תשוב ה' און ה' איז דאך אין דעם שם הוויה פאראן צוויי ה'ן. פאראן דער ערשטער ה' ווערט אנגערופן קה עילאה, און פאראן דער צווייטער ה' ווערט אנגערופן קה תתאה, איז אין תשובה וואס דאס איז תשוב ה' איז אויך פאראן די צוויי ענינים. פאראן דער תשוב ה' תתאה, דאס איז תשובה תשוב ה' תתאה, און פאראן תשובה עילאה, דאס איז תשוב ה' עילאה. דאך לכאורה א פלא'דיגע זאך. וואס איז דאס תשובה עילאה? עפעס א העכערע דרגה אין עבודת האדם. זאגט דער אלטער רבי אזוי, בנוגע דעם ענין פון תעניתים, ברענגט ניט אחר התשובה, וואס איז נוגע אבער איין זאך, אט די זאך וואס דאס איז נאך מערער, וואס איז דאס תשובה עילאה? ווייטער ער אליין ברענגט, ער אליין ברענגט אין פרק ח'. דף צדיק ח', סוף עמוד א' הייבט זיך דאס אן נאך די פינטעלע, מאחר שרוח עברה ותטהרם, ס'איז געווען שוין די תשובה תתאה פארטהור'ט געווארן, איז נאך דערויף קען זיך אומקערן אז הוויה ברוך הוא ממש, ולעלות מעלה מעלה ומקירה, אז זאל זיין כמו שהיתה מיוחדה בו ברא בתכלית היחוד, בטרם שנפחה ברוח פיו. דא רעדט זיך ניט וועגן תשובה אויף עבירות מאן דכר שמיה. וואס איז דער תשובה? אומקערן זיך צום אייבערשטן, נישט וואס איז געווען למעלה, ניין, וואס איז געווען פאר דעם ויפח. פונקט ווי להבדיל א מענטש, ויפח אז ער בלאזט ווערט א הבל המציאות, איידער ער בלאזט איז דא קיין מציאות, דאס איז איין זאך מיט אים, איז אזוי איז אויכעט נשמות ישראל פאראן פאר דעם ויפח, נאך דעם ויפח ווערט ערשט א מציאות פון נשמה למעלה און ערשט דאן קומט עס אראפ למטה. איך זאג וואס און ער פירט אויס עס אויף עמוד ב' זאגט פירט ער אזוי כמו כמו על דרך משל באדם הנופח ברוח פיו בטרם שיצא רוח פיו ומיוחד בנפשו און פירט אויס עס תשובה זו דאס איז תשובה עילאה שלאחר תשובה תתאה. ס'איז א פלא'דיגע זאך בשעת מען רעדט וועגן תעניתים וואס דארף באווארענען אז ער זאל זיין רצוי לפני המלך כמו קודם שחטא, וואס דאס וואס ער איז ניט רצוי איז דאך מצד זיינע חטאים, דא זאגט מען אחר התשובה, ברענט נישט. פריער דארף מען תשובה טון, מתקן זיין אלע זאכן, נאכער תענית. מה שאין כן דער ענין פון תשובה עילאה, אז דאס וואס ער איז ניט מיוחד מיטן אייבערשטן בטרם שנפח, ס'האט גארנישט קיין שייכות צו זיינע עבירות, אז קיינמאל ער ווייסט נישט וואס מיינט עבירות, נאר וואס דען, ער איז נישט מיוחד אזוי ווי בטרם שנפח, אט דאס דארף מען גלייך וויסן אז כל נפשו באמת ברוך שלום, וואס מיינט דאס? נאר די מעשה איז, מ'דארף אנהייבן טראכטן, דער אלטער רבי וויל דעם ענין נעמען מיסודו ושורשו. וואס איז טאקע דער ענין פארוואס פעלט פעלט ביי אים אין קבלת עול? אין קבלת עול מלכות שמים, וואס וואס דען נרגש? ס'דא א מלך און ס'דא די אנשי המדינה זענען זיינע עבדים, און עבדים דארפן פאלגן דעם מלך. פראן אבער א העכערער ענין, ס'איז נישט נאר א מלך מיט עבדים, ישראל דורך אורייתא ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד, ס'איז אזוי איין זאך. אזוי ווי ס'איז געווען טרם שנפח, אף על פי ס'איז דאך ויפח, איז פראן ביי יעדער אידן. איז פראן אט די נקודה וואס ער דארף לערנען און דארף טראכטן וועגן דעם, אז וואס איז זיין עצם מהות, זיין עצם מהות, אף על פי אז ער איז געקומען געווען דער ויפח, און ניט נאר געווען דער ויפח למעלה, ס'איז געקומען דא למטה, וואס איז געקומען, געקומען פריער אין אצילות, נאכער אין בריאה, אין יצירה, אין עשייה רוחנית, אין עשייה גשמית. און לאחרי כל זה איז נאך אלץ פארבליבן זיין מהות און איז א נקודה פנימית וואס איז בהעלם אז ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד. ווען דאס וואלט ביי אים געלויכטן איז דער ענין פון קבלת עול מלכות שמים וואלט געווען באווארנט במילא. פארוואס פעלט ביי אים די קבלת עול מלכות שמים? ווייל ער ווען ער געדענקט דעם ענין אז א איד האט א נשמה און אויכעט זייענדיג דא למטה איז דאס פארבונדן מיט בטרם שנפחה, וואלט מען פארשפארן די גאנצע חקירה פון רש"י כפשוטו. נאר וואס דען? מען האלט דאך, ווער איז שייך צו האלטן דערביי? ס'איז א געשעפט פאר צדיקים גדולים איז עס א געשעפט. ביי אונז הלוואי זאל זיין תשובה תתאה זאל זיין פשטות, זאל זיין פשוט און גרויס. איז פראן אבער זאכן וואס מען האט אין צו טון צום עצם ענין, אבער בנוגע לפועל האט עס יא צו טון. נעם א משל, פראן א דין, המוכר פירות דקל, פירות דקל, ס'איז א דבר שלא בא לעולם איז דער קנין נישט חל, ס'איז גארנישט. והוא הדין, המוכר דקל לפירותיו. דער דקל איז דאך דא, און ס'איז בא לעולם איז דער קנין יא חל. און ער וועט פרעגן א שאלה, וואס איז פשט מוכר דקל לפירותיו? ער פארקויפט דעם דקל, ער קען עפעס נוצן, דער לוקח קען עפעס טון מיטן דקל. די גאנצע זאך וואס ער קען טון, לפירותיו אויף עסן פירות. ער האט עפעס גלאט עפעס א טעאריע. מוכר פירות דקל איז א דבר שלא בא לעולם, המוכר דקל, ער פאררעכט דעם דקל, וואס וואס דעם דקל, וואס פארקויפט דעם דקל, ווען, ער האט דאך אזוי גארנישט. א ישיבה בחור וועט נישט פרעגן אזוינע שאלות. ער קען אים נישט נוצן, אבער וואס האט ער? ס'איז א גרויסער חילוק צו ער הייבט אן מיט די פירות, און דאס איז די גאנצער ענין, די פירות זעקל. ס'האט טאקע קיים, אבער וואס האט ער דא? ער האט דא פירות, מער גארנישט. דא ער האט דעם דקל, און אויף דעם לגבי וואס נוצט זיך דער דקל לגבי פירות, אבער וואס האט ער האט דעם דקל. בתשובה עילאה דאס איז ממש האלטן דערביי אז זאל זיין דא למטה, מ'רעדט דאך אז א איד זאל זאל בלייבן דא למטה אין הגוף ולאריכות ימים ושנים טובות און זיין מיט אזא ביטול אזוי ווי בית אבא שנפחה האלטן דערביי זאל מען אבער על כל פנים אז דאס זאל נישט בשעת ער ווייס אז דער אמת איז גאר אז ס'גאר בטרם שנפחה דו האלטסט נישט דערביי על כל פנים זינדיג ניט. און יעמאלט דער על כל פנים זינדיג ניט אינגאנצן אן אנדער אופן. זאגט דער אלטער רבי אזוי, פראן איז דער ענין, פראן דער ענין פון דער פראן דער ענין, פראן עזיבת החטא בלבד, זאל ווערן אויס רשע, דאס איז איין ענין. בכדי אבער, ווי ער זאגט, אז זאל זיין באמת ובלב שלם, דארפסטו וויסן, לערנען, וויסן, וויסן וועגן תשובה עילאה. יעמאלט איז די תשובה תתאה האט גאר א אנדערע אופן. ער האלט נישט ביי דעם. ווייטער, זאגט ער ווייטער אין תניא, בנוגע בנוגע תשובה עילאה, זאגט ער אזוי. אין פרק ח' דארט ווי געזאגט פריער, דף צדיק ח' סוף עמוד ב', איך זאג די מראה מקומות טאמער איינער וויל פשוט אריינקוקן, זאגט ער אזוי, מה שכתוב תשובה זו היא תשובה עילאה שלאחר תשובה תתאה, מה שכתוב ברעיא מהימנא, תשובה עילאה דאתעסק באורייתא בדחילו ורחימו. אתעסק באורייתא. וואס איז געהערט אתעסק באורייתא? וואס נפקא מינה פון לימוד התורה ביז קיום המצוות? אילו יצוייר היינט א מצוה דער אייבערשטער האט געהייסן לערנען תורה, אבער אילו יצוייר וואלט נישט געווען קיין מצוה. נאך א ענין, תורה איז חכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא. וויבאלד אז תורה חכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, דאס איז נישט נאר א ענין מען זאל וויסן וואס צו טון לפועל, דאס איז ענין לעצמו. מיר זענען איינגעוואינט צו פארשטיין פשטות צו וואס דער אייבערשטער געזאגט האט גאנץ תורה ניתנה למשה מסיני. צו וואס דער אייבערשטער האט געזאגט אזא הלכה ווי שניים אוחזין בטלית, איז דער דין איז דארטן אז זאת בעיה וזאת בעיה און יחלוקו. צו וואס דער אייבערשטער האט געזאגט אזא הלכה? בפשטות לערנט מען צו וואס אויב עס וועט פאסירן אזא מין זאך ווייסט מען אז דער אייבערשטער וויל מען זאל טון כך וכך. על פי זה צו וואס האט ער געזאגט אזוינע הלכות וואס די גמרא זאגט אז ס'וועט קיינמאל נישט זיין לא היה ולא נברא. דאך נישט גוט צו וויסן וואס צו טון, עס קען נישט פאסירן אזא מין זאך. תורה קדמה לעולם. אויף מצוות זאגט מען נישט קיין קדמה לעולם. וואס איז מצוות? מצוות איז א ציווי, א ציווי צום מענטשן זאלסט טון כך וכך. אין די דרגה פון קדמה לעולם העכער פון וועלט, ניטא וועמען צו הייסן. ס'איז ניטא און ס'איז נישט שייכות וואס צו הייסן. ס'איז ניטא קיין וועלט, ניטא קיין מענטש, גארנישט נישטא. תורה קדמה לעולם. תורה איז א חכמתו של הקדוש ברוך הוא וואס איז ס'איז א דרגה וואס איז העכער פון וועלט. נאר כך חכמתו של הקדוש ברוך הוא מחייבת. אילו יצוייר אויב עס וועט זיין א וועלט און ס'וועט זיין א טלית און ס'וועט זיין שניים אוחזין איז חכמתו של הקדוש ברוך הוא מחייב אז זאל זאת בעיה וזאת בעיה ויחלוקו. איז א איד לערנט תורה דאס איז דער טייטש א העכערער ענין. פראנען ווי אלוקות כביכול בנוגע צו פועל ממש, בנוגע צו וועלט ווי מען דארף טון בנוגע צו זיך, און פראנען כביכול אלוקות אלוקות בעצם אזוי חכמתו של הקדוש ברוך הוא מחייב. וואו איז דריקט זיך אויס סתם א איד ער לערנט תורה איז. זייער פיין, אפילו ער לערנט אן פניה זייער פיין, דאס איז נישט דער ענין פון תשובה עילאה. ער לייגט דאס צו אין תניא, לייגט ער צו אז תשובה עילאה איז אתעסק באורייתא בדחילו ורחימו דקודשא בריך הוא. א איד לערנט תורה מיט אזא מין דרגה פון דחילו ורחימו דקודשא בריך הוא, ער ווערט מיוחד, אט דאס איז דער ענין וואס איז פארבונדן מיט תשובה עילאה. וואס איז תשובה עילאה? ער דא למטה ווערט ער פאראיינציגט, וואס ווערט ער פאראיינציגט? ער ווערט פאראיינציגט מיטן אייבערשטן ווי ער בטרם שנהפך. און דאס פארבונדן דאס ער ער ווען מען נרגש אז ער האט א געוויסן א רגש פארבונדן מיטן אייבערשטן, נישט ווי דער אייבערשטער ביחס צו וועלט, בנוגע צום אייבערשטן אליין, און דאס איז ענין פון טרם שנהפכה, נאר דען אפשר אם ער לערנט תורה מהיכא תיתי א גלייכע זאך, אז דאס דערנעמט אים בדחילו ורחימו ד, נישט סתם אהבה ויראה, בדחילו ורחימו אויכעט, דחילו ורחימו דקודשא בריך הוא איז א ספעציעלער ענין. און דאס איז אויכעט די הסברה וואס דער ענין פון ה' תתאה און וואס דער ענין פון ה' עילאה. ה' תתאה איז ספירת המלכות, ידוע אז די ד' אותיות שם הוויה, י' איז חכמה, דער ערשטער ה' דער ה' עילאה איז בינה, דער ו' איז זעקס מידות, און דער צווייטער ה' דער ה' תתאה איז מלכות. וואס נפקא מינה צו מען זאגט ס'איז בינה צו מען זאגט מלכות? מלכות איז דאס ווי דער אייבערשטער איז א מלך, א מלך אויף עבדים, דא א וועלט און מען דארף ציוויים און מען דארף פאלגן וואס ער הייסט. וואס איז אבער וואס איז אבער שכל? מידות איז א ענין וואס איז בנוגע צו זיך. שכל איז א מענטש אז ער האט אהבה בדרך כלל, ער האט ליב א גוטע זאך, האט ער ליב א גוטע זאך, אבער ער האט ליב ווי ס'איז א גוטע זאך בנוגע צו אים, אז נישט וואלט ער עס נישט ליב, ס'איז נישט נוגע צו אים. שכל ער פארשטייט די זאך אליין, נישט ווי די זאך איז בנוגע צו אים. איז וואס איז תשובה עילאה? דאס איז דער ה' עילאה, די ספירת הבינה, נישט בנוגע צו זיך. און דאס איז א דרגה אלקות בטרם שנהפכה. און כאמור, נאכאמאל, כאטש מיר זענען נישט שייך דערצו, אבער לערנען דארף מען דאס. לערנען, אז מען לערנט, איז אז מען האט דעם ענין, קודם כל ווייס איז דער קבלת עול, דער אז ס'איז דא דער בינה, דער בינה איז ה' עילאה, איז דער ה' תתאה באופן אחר, אפילו ער האלט דערביי דקה לפירותיו. ער האט טאקע. ביי מתן תורה איז אנכי און לא יהיה לך געזאגט געווארן ביידע צוזאמען ביחד. ואין הפה לא יוכל לראות ולדבר און האוזן יוכל לשמוע. א זאך וואס איז אינגאנצן נישט בגדר בגדר אז צוויי דיברות זאלן זאגן ביחד. איז וואס איז דער ענין אין דערויף? קלאר דער אייבערשטער האט געוואלט ווייזן קונצן, וואס איז פאר ענין וואס? דאס איז גאר א טיפער ענין. מצוות איז תרי"ג מצוות. וואס תרי"ג מצוות? יעדער פעולה איז א באזונדער ציווי. ס'איז דא א ציווי אויף פארן שופר ראש השנה, דא א ציווי אויף עסן מצה פסח. ס'איז צוויי באזונדערע זאכן האט קיין שייכות נישט. פונקט ווי ס'איז צוויי באזונדערע פעולות איז צוויי באזונדערע ציוויים. דאס איז באופן פרטי, תרי"ג מצוות. באופן כללי, אין פעולות פון א מענטשן איז פאראן צוויי סארטן, טון אדער אפהאלטן זיך פון טון. וויבאלד אז דאס איז צוויי באזונדערע תנועות אין עשיית האדם, אדער עשייה אדער אפהאלטן זיך פון עשייה, במילא איז דאס צוויי סוגי מצוות, מצוות עשה און מצוות לא תעשה. במה דברים אמורים אז ס'רעדט זיך וועגן מצוות. אז מען רעדט אבער נישט בנוגע לפועל, זאלסט טון אזוי צו זאלסט טון אזוי, זאלסט עסן מצה פסח, און דאס זאלסטו יא טון, דאס זאלסטו נישט טון, דאס מעג מען, דאס טאר מען נישט. מען רעדט וועגן תורה, אפילו אין שכל האדם קען מען פארשטיין, קען זיין איין סברא וואס איז מחייב, דא איז דאס מחייב אז ס'איז חייב, דא איז מחייב אז ס'איז פטור. דא רעדט זיך נישט וועגן חייב, דא רעדט זיך אויב מען איז אין שלחן ערוך, מען רעדט וועגן עשייה פון א מענטשן, איז אוודאי. איז דא עסן מיט חסד איז צוויי באזונדערע זאכן. וואס האט דער אייבערשטער אונז געגעבן ביי מתן תורה? נאר די דרגה פון ציוויים אדער די דרגה פון אים אליין? די ערשטע ווארט פון עשרת הדיברות איז אנכי, ס'איז גמרא אז ראשי תיבות אנא נפשי כתבית יהבית. אנא נפשי, דער אייבערשטער זאגט ער האט זיך אליין אריינגעשריבן זיך און אריינגעגעבן זיך אין תורה. וואס איז דאס? ס'איז ניט ווי ער פאראן א דרגה אין אלוקות כביכול וואס ער זאגט אונז וואס מיר זאלן טון. פאראן א דרגה, ער זאגט נישט וואס מיר זאלן טון, ער האט אונז געגעבן די געלעגנהייט, נתתי לך תורה, נעמט און לערנט וואס איך האלט, גארניט בנוגע צו משה. מיט אנכי איז מיט דער שורש פון אלע מצוות עשה, לא יהיה לך דער שורש פון אלע מצוות לא תעשה. אנכי ולא יהיה לך געגאנגען צוזאמען. פארוואס? דאס האט זיך אויסגעדרוקט אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן ניט נאר מטעם מצוות, מטעם וואס מען זאל דאס דעם ציוויים, ער האט אונז געגעבן זיך. און דאס איז דער ה' עילאה, דאס איז די בינה, מלכות איז א מלך אויף עבדים, בינה איז דאס ווי ער האלט בנוגע צו זיך, דאס איז ה' עילאה און דאס איז ה' תתאה, און עס איז דער ה' עילאה, דאס איז אוודאי די אמיתית הענין פון ה' עילאה, העכער פון וואס דאס וועט ערשט נתגלה ווערן לעתיד לבוא, וואס על פי זה זאגט דער רמב"ם, על פי די גאנצע הקדמה קען מען פארשטיין. ישיגו דעת בוראם שנאמר כי מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. פאראן אן ענין מלאה הארץ דעה את השם. ער איז פול. אבער ס'איז דא זיין מציאות און דער אור אלוקי פילט אן זיין מציאות. ער ווערט אבער נישט נתבטל. פאראן כמים לים מכסים. ער ווערט פארדעקט. זיין ענין איז נישט ער. מצד די דרגה פון מצוות איז דער ענין איז ער, דער מענטש, און דער מענטש האט אויף זיך ציוויים וואס צו טון. מצד די דרגה פון תורה ער איז ניט ער, דאס איז חכמתו של הקדוש ברוך הוא וטרם שנפחא, דאס איז כמים לים מכסים, און דער אמיתית הענין וועט זיין לעתיד לבוא. און אזוי ווי דער רבי זאגט דאך כל המיני עניינים כל משאות נפשו איז אלסדינג אויף צו ברענגען די גאולה שלימה וואס שנעלער. איז איינע פון די עניינים וואס דער רבי האט מתקן געווען אויף דעם ענין פון לימוד הרמב"ם. וואס איז דער ענין פון לימוד הרמב"ם? וואס איז דער חילוק פון לימוד הרמב"ם ביז אלע אנדערע ספרים? פאראן הלכות, הלכות שטייט אין די גמרא זאגט קיצור של תורה, א ספעציעלער ענין נישט אריינגייענדיג יעצט. דער רמב"ם אין ספר היד אין הלכות האט אריינגעשטעלט הן די דינים וואס איז יא נוגע בזמן הזה און הן די דינים וואס איז נישט נוגע בזמן הזה. ניטא קיין איין ספר וואס זאל כולל זיין אלע הלכות אויך וואס איז נישט בזמן הזה. פאראן דער שלחן ערוך און פאראן דער רמב"ם. דער שלחן ערוך איז א ספר געמאכט געווארן א איד זאל לערנען און וויסן א דין. דעריבער. הלכתא למשיחא וועט קומען משיח אינגיכן וועלן מיר וויסן און לערנען יעמאלטס יענע דינים, דערווייל איז דערווייל דארף מען נישט. דער רמב"ם איז אריינגעקומען אלס פארוואס דאס איז דער רמב"ם האט געגעבן נישט דעם ענין נאר פון דעם ציוויים דעם ענין פון תורה דעם ענין פון תשובה עילאה די עצם יענע געבן אז נישט נוגע יענע געבן אז עס דאס. און אינטערעסאנט איז אז אין רמב"ם פאר יעדער ספר איז דא א פסוק, דער פסוק וואס איז דא פאר אלע ספרים נאך פאר הקדמה איז דער פסוק איז אז לא אבוש בהביטי אל כל מצותיך, וואס מיינט דאס? בנוגע א מכשול, וואס איז דאס בושה? ער שעמט זיך. בנוגע אז ער ווייסט נישט קיין דין אין הלכות שבת, אין הלכות תפילין, קען ארויסקומען א מכשול, קען ארויסקומען א נזק, קען ער ווייסט נישט דעם דין קען ער טון א איסור שבת און ווייסט נישט, אדער אדער מצות עשה טאר נישט פון דעם. בנוגע אז ער ווייסט נישט קרבנות יעצט, אבער ס'איז א בושה. א איד דארף וויסן צו וואס דארף ער שטרעבן, ער דארף שטרעבן צו ווערן טרם שנפחה, פאראיינציגן זיך מיטן אייבערשטן אליין, און דאס איז דער ענין פון תשובה עילאה, וואס דער אמיתית הענין וועט קומען לעתיד לבוא. מ'זאל זיך אלע שטארקן היטן די תקנה, דאס איז דער ענין פון דאתעסק באורייתא תשובה עילאה, דאס וועט ברענגען די גאולה שלימה במהרה בימינו.